Crackers, I don tire for this place wey I stand so. All my leg just dey pain me sha. Since all these years wey we don stand here, government no even think of to give us food. Ordinary grass, grass wey we dey see with our eyes sef, we no fit bend and chop. Abi na crime to be horse? Abi una no see crayfish or goat to use? Una wan kill person? You dey mind them? If to say I know from the beginning, I for no gree to be part of this coat of arm o. Na set up they set us up. I for just kukuma dey carry people from Bar Beach to Elegushi Beach to make money. By now, I for be biggest boy, biggest boy. I for no dey chop grass sef. Na popcorn or puff puff I for dey chop. Oh boy, na true you talk o. Dey there na, you never see anything. Our own better. The human being wey na dem get this country, if you see wetin dem dey go through, you go thank God say you be horse. Upon say dem change NEPA name to Power Holding, light no still dey. I even hear say fuel scarce, say everybody dey carry gallon go office now, like who wan tap palm wine for bush. Dem no even dey use motor again o. Na trek dem dey trek. Dem even trek pass we wey be horse. Chai, Crackers, I fear your information o. You be radio without battery. Hey, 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 hey. No just give me the one, no give myself o. If you just talk anyhow now, I go just push you for down. See, eye wey dey cry dey see road o. And wetin papa go sit down for chair see, if pikin like, make e stand or even jump, e no go see am o. As for me, I see change. I see a new government. I see a new Nigeria, a country of integrity and justice. Nigeria na we country o. So make we do all we fit do to make this country proud. God bless Nigeria.